Muchachos, pues ya le removimos todo para poder trabajarle bien. Le vamos a greñar un poquito aquí para ponerle un pedacito de lámina ahí y jalarlo. Le tumbamos la defensa. Vamos a traer la soldadora para pegarle el pedazo de metal ahí para jalar un poquito, para ayudarnos un poco.